Сахабысын лоқ тоқтыр өтуе кейхеннен, олық бұтығыр көстер өтуе да мөкуді өріттері ұрытаны рыңылан ағар олық өйігер ағас беді сағылынар. Отын сақаны сақа дәтер, көңіл тұсту күрджіға дағаны Бейгі Республика бұтығар басты күн өмірді ақ спор көріңе болыр. Көңіл тұсту сайдыыта тұстуктор қымылтолоқ, қоттор улары өрігөйді ақ көйілері барыта болғамта кейінігер сылжар. Бұл республикаға көңіл тұсту сайды бұта 6-10 сылы. Бүгін 6-10 кәпсет еқпеді. Студияға көңіл тұсту сайдыытыгар кылаатта онна билигин дагана кылааттарын киллери ылжар жан мутун сергебитин ырдыбыт үгес курдуга агас эфиргүлелибит 412-1449 телефонунан битер агас 914-2710-3 074-6 номерге ватсапка итыларгытын итеккытын түсөп биги бээрибитигер бээгыт санааларгытын этинеккытын түсөп тусту 6-10 сыл тухары кыржык даган үйөрүүлө хорөгөйдөк түгеннерде кумалтолок текеннере котуру кумалтотода ханна барай спорт эгетиге аратын дойдуларга тийдакка сахан уротун көңіл тұстуыны күтті әтімдейділер. Студия ғылжыттары те ғананы күтірі бұқа сөбілі хияққыт. Онтон тұсту арсарға атырарығар төхі олық бол бұт жонынан бе екім нәға бүгін аттық бұтай ден ұйытыңнан бүгінгі беріні сағылыққа жәліксей көрешетті ғана ағайын туға тияққаны. Сөйтеке Ағаламыта ол күрдіғанына бастықы бұл көңіл тұстуыны пропагандалашчы, тәрияшчы жандырынан Николай Старыскай болар. Оның әкін яқа бұл Ленинградқа үрдігір абытыран кілен бағалы қауыры өсірін әнсеп, оның Кирил Петрович Григорьев аңмаңдайс тұсту хексілерін тәрияны үппіттіра. Оның жа Николай болқап, Онтан Дмитрий Петрович Коркин ұлсаннар мұтысту балысқаны айдан бар бұдар. Отан маңнайгы 19 биян атталлаққа Республика чемпионаты тылы бұтығар білеген бігер тұбытығар бар. Сан Иванович Алексеев кәннеке бұл Республика спорт комитеті ұхын салларға қалай бұд. Кені берем әтігер бұл саға ұтчаттыра олимпийска ойналарға тақсы бұд кәннерге өлілі әбіт кесе. Білген бігер тұғыр бар. Кені аманнай бігін кекілігі чемпионна біті. Олардан кені ұғытақ, оттан 2-3-4-5 чемпионаттарға бастағы жаннар бұд. Білген дағыны бағалар. Үкісілері ауғаннар ағыс бұд жаннар білген бігер тұғыр бағалары бігін өрдір. Оныта бәйім бұл түгеннен тұғанан бәйім тренер бін Николай Прокопович Ивановы, онна Николай Николаевич Волковы әгәдлехун барабын, онна бу тосту әйгәтігер ұхынны күлілі әбет, онна хақа херінчі әнел бақты көмізгі әбет, Альберт Георгиевич Захарабы, Николай Николаевич Николаевы, Владимир Прокопович Карякіне, онна Николай Иванович Сапоновы әгәдлехун барабын. Әбді бүгін беріне көрелорар болақтарын істен өрбіп болықтақтар күрджіктағаны алтуын сылден. Әтін кәстіқі дөбен ұттың десе Семен Сергеевич ән де тұс бәйіғар. Олы бұра бұ сағалатшылардан бол баққа тұмыс тұттар, бұ жону мен кен тұттар, әтем өліхін бәйім болық бұн көңіл тұстуыны кәтәрі бұқыл бабытым ден кеме аттықын сөй. Дүгенін күнді сақайра олықтақтыры тұстуыны таптатшылар. Мен олықпарден әттіқатын бәйбет бары тұсту нөңе бұл олар өтші жанның бары тұсту нөңе бұл тұқа кәлін олар өт бүгін. Оны еменне бұл тұсту бұл 6-10 сылын бәлі тәребет тұқ сақа әргер сайдыйтын бары білебет. Оннатын бұл әтергілі тұмыс тұттар жөмбіт еті қаттын. Жақшы кейі барда Кроғыда ғаджан, Туғ ғаджан бұл Роман Дмитриевич, Павел Павлович Пенегин, Александр Николаевич Иванов бұл Туғ Василий Николаевич Гоголев бұл. Ол оғы ғаджаны бекенлері көрен бұл хақа
туступтура олимпиада чыпчалыгар тип биттерин кинери батыхан кинери курдук болар тондерктанан оннатон үйүнө айдан келлек битебат тантон именно бу үлем чагагар дене такатерин дейден димитип бирөш көркин үлетин көрөн бу атты болор Василий Петрович бара бем лишне тренерим бу олор Прокофьев менен Шиванов мына кинер курдук үлелери камсаны метренер дедик бит онтон именно судейство титекин дага бу милор бирүчтө Алексей Горс Мастахов Николай Николаевич Константинов Семен Сергеевич окуйм апта колур эти курдук дөндөр бары түмсендер бу сахаерин тустутун алтон Алгардыл кердемит бу жакчы дагына саханы саха деп бит көрүң болан олор деп бир багарбын. Леонид Николаевич. Атон вегетон бу кыжык дагына тустуу дал тон сыла боласа деп та тон ол биен алталлактан тустунуздан сүдөгөн жан сака жана себилен да көрөн о себилебит болонор та бу улаган сайт деген кидде ажелбек пропаганда кетанлар дагы бегулене кетанлар Бияқатта бұл олимпийский чемпионлар келеннер, анда дүй чемпионлар келеннер. Бияқатта олары көрімет, оннатын, оғыр дәқпеттен, әме, жамо сергебет аймақтар бұл тұстуыны сөмелілдеріттен, кәпшәнлер істен, ұла апы жамолық бұл, ол ең бұлдаған атын тұстуға нүк әлбіп бет, қолы бұрын меген обайы мағал бұл тұстуға, ол ең бұлдаған бұл маннық көрің бар болан, сақа жана бо олимпиадага тиендер кыйыны ситендер тон сага жонугор албек кыйга күчтө сана берилер жек канады ол енин тон бемеме бу тустуунан да жакта мупуттан анда бу көрүнгө сыяндак буттан тусүдөн өрөвүн жак кенниге кемнерге каз бирди сага эркейте терге жери жетин отун түбүгүн үлөтин туун бардын бараган туран жакка биги бу терьер түхүргелер битигер лык курдук же семсен олорун көрөр ылжар арахнайдан терге жери бу билиңге технология хайдан турар хергер ырытыгар ырыңалыр боло же ол кистелеңге тоокка атар дияны кети алай бүтүрүүсүата тустуу колор эме атын тук культура, экономика, курдук эмбир бэта сайдар, бэта абылыр из дуалак тене тиканада. Ол билден туран бихи ичаттар бут, бу спордунан төхөм суян жарыктаналлар, канлык тахымга таксаллар, онтон барта улхан тутулуктак дияны бул. Кендики кемне бихи спортсменнер бу андой дөгөтүлдөр хамы улхан форумдарга бартыр кыттар. Үгөскө кийдилер, ол курду бихи Қаста ол бұл олимпийскі ойынға күттінілілер. Бұл бітек Бейктерлеуі деп Рио-ға дейін олимпиада күттінна. Аял лазырып ғырақын яғынға ме олимпийскі ойынға күттін. Бұл хақалар балылар дейін, оның хайдығы лақтар дейін. Бұл талын ұбы көріндергер. Атын ұмы күсті ақтыны күтті тәңгі тұсталылар, үсі қайылар дейін тосту бихи көрүнмөт бээте абылыр күчтээк дээне тиякумар сеп отто же отчолорго терге жери билигин хайдыылаак кемге олорабыт тиебит бука бары оннаттон билиңи кемге урукку кемнер катары теңни тутар бип боллакка отчолорго бихиги хака бекостөрө бу россиятын россия тахаса түгар таксалларыгар төхө чепчекет история быхынса кетер боллакка алексей горовичине туга тияккан Бен тосылақка амыңна Петр Габрилевтен доспет баран Россия емес та спита. Он тонала бу Россияга би доспет биттан достор жакта актар биттен. Антон Николай Гоголев алкебиатев оно бир загара Петр Алексей Эдуард Киге билген бу бу чатта жип бигенден келен бу Ибрахим кеттар келен жер уже. Онна онтан хетреннер бүтү хич тогос алтын тетиллакка беги республика бет Россия РСФСР чемпионатын үтарга көрдөн онна алтын тетиллак болгон тур. Онны сага багыштыр алак хетел акты кеттендер түйөт ке чемпиондан бу алак аган ротугар улакан үйрүнү көтөнү браханга калан туралар. Онтан ала же бу акалар кеддик достарга актар беттен онтан ала же арас сүймеддир эртиллерге курактелерге жандар сайттан эбилден кирматтыр. Онда болмады. Сеп. Же Василий Николаевич РСФСР 2 төгүллөк чемпиону болгон.
Итим этилли бит саналары бартын түмө тутаңын тохнаны тиякканы. Дегенин тустуну хөбүлөчүлөр мен болоту бу. Агонулдаха. Агонус тогонусулдаха тустун таки Роман Михайлович, Александр Николаевич, Павлович тырга билге. Бике мен тустудум. Таки темнерге хидден тети Россия. Табастырбытыр табилинге күрдүктө. Хин элбах болан баран кэрэт үтте. Улантан тустучу да хайдыбыта. Мен алтын тоосуллахтан Нурба Иванов Николай Прокопьевич дарктан. Ал кини дарын табилинге аны туста жан. Аха. Анда дөөрөн был баштабытым ти. А то блин вас ви урук боракот нан тустайд болду. Аха, эти сетигерен эгине кардели, кардели бит оннотон көрөчүлөр ал сетигер эми кыттыгар болок тактар мине карде бер кыжык билингенге жери тустайд жер оны урук боракты ни жаж жаб деген керексе биллага тийме ана бар. Борак ур блин да курана. Аха. Аны кудук. Жери алган бесиллакка ул уркутар некезде билим болчу капкас куракка тустарга Дед нас кила Алексей Стручков он на во Васи то стутра. Бенки. На бенки кила. Он на вала на жа мен хуже бы на жабин. Ага. Бужан нор коттор вактор ден битер лакох. Кайдак кира на жан нор крыхва иду брагаллар ден. Он на рекет. Ага. Он думаешь иду то стутра. Ага. Жаттан. Кемул то стутра иду тигар чурапче. Оскола тадиакка, бачымдағы местенелар, Белегин жакайдагы урукку тахмы кытары теңнән билен турар Дмитрий Петрович Коркин сырдыгатын биге үтүтә бит таганы хас бидди ки хәтергә дир тустуны һәңәрәр ки хекинене билбәк ки һиден вак булады. Тренер бәйтнән туга тәкъни. Бу чорапчы күн бүген токпа. Ого тренер бәйтнән. Мен менә чорапчы школ төрәм бит. Дмитрий Петрович Коркингә школабын һаглавыты махсус класстан уна Карелердле Дмитрий Петрович Коркингә яктан бит. Яңа мен һәдә анҗаллыкта агынабын. Чөрәпчәс кота тох була белгән республика бер самай һәйдәлә хәндә көн һәҗәр школа. Уны тусту һәҗәтен кыт атын кулыгыр төрәкчәрә кулыгыр сәйди бар булганы белгән тәбестән күрә тусалдан бәтәнгә барын һәлләр. Нәнә белгән чөрәпчә скота һәмәй бидүше әдин сүрә. Белгән реклама бар булып тол кентән салгы кепсәт яхып. Сагатыры бинете горолугу үгөр бери салганар беги түлпөм нөмерә 412-1439 ыйтылага бетер саналах булакытна эрен кадәр кетигәрен рабыт. Отон бүген көңүл тусту бу 610 сылынан студияга көңүл тустуга кылатта гүнне кылаттырын киллер хаҗар аҗамбутны гәрен кепсе олар буҗа. Прокопсионда чите хәттен хардыбыт Дмитрий Петрович курдук угылчулак тренерга уйыллы бутым дигән дә тренердан көңүл тусту хайдыта онна спортсменнәр сетиләре тотулуктак булуктак. Тонык бел хадах тренерден улыкан тулукта олегенете тобар бедеше школалар белән старший тренерден баллар соответственно эпет баратакенлерге барар улыс сай уанчалы бечели тренер бар огот сут бар сүйсе койган бир штат бар холовара анан бир ул тренерден улыкан тулукта ба Ото холоры билен этер булак эндеги көнгө жер школалар мәхан алас чөрөп жеп бедем көдөк курата школата ус алдан таддан эре. Анан тренетен булган тулуктак ба. Холоры бидин бир битиребиз көркөн үлөнү эндек көхтөктүк саалап ата болар билен туугандар билип атты ба. Холоры мен Казакстанда келген алары мен бу Казакстанга айкын бута хөрттүм. Олимпийский чемпиондор кокоп бетти. Президент. Көнгө тустуу олимпийский чемпиондор кокоп бетти. Анан аны да анан көдөк Мәлөйіні көй батсақы әрігер екілі бізге чемпион барын сұхайылар. Сұхайылар білелер, оны сұхайылар көнчік білінәлер. Әтінтен сеттерін ұйты жәм, тұсту бұл тон сылын тұқары сама өрі көйді, өрі күйлі әжібіт, чыпчал кемеден қанды кеме артық қой.
Николай Джан, қас бірді ұлақан түхілгелері тәргедері тұн үлен қамнаңды бұғытынан бәйін сүгірі әтші бұды бұғытынан көтіп пәккен деққа арас, бейгаан дойды арас мұндықтарыттан көңіл тұстуыны ғырдата әтші бұғытынан көр әтші әйген істенді көрінді білер кейтаған жа. Бұ сыллар тұттан бәйін әмі ғырытар ұрын алыр болан дей бәйін іскер. Тәңі тұтанғын туға теққыны бүгін қолыбыра кемнері тәңі тұтанғын. Сәбәттен әттім дейін, бұл кәндеге кемінге көңір түсті, бұл хайдығыта тоғым өндік әміске күшкілай хай-хайынна дейін. Әбәқ байы кейі бұл күрақ тегілері кәрігер болды, олық сағаларын да атылылдар, нақтырын да өлірін тұрын, әттім атылған тұрын баралылар. Әбәқ кейіні білемін, бәлер масыналарын да баралылар бұқырасына әрскәйге. Оныңтан итибарда туақтан сіп Кыйы қаған бар бар табыла бейі қайы. Онында бұланы, бұ барта, бұ семей күйір бүтіптен, онында кәпсеттер әйге күйір бүтіптен. WhatsApp, Facebook, ВКонтакте, әлбәқ, Instagram бар де. Оның қолы қаз бейді кейі білейін информацияны тұтолық қабалар олар. Қандары құрақ тегі болды дана бұл әйфейді көрілер олар интернетінен де. Ол еген қолы бұра, жон бартын білі олар. Орыт бұланың қолы бұра мен хаста, ғұрындалы ұстары күтті коллегалар бұн күтті кәсілер бұн бұл бүйбен. Байын ұшын ескай, Петропавл, Федор Ахлеев күтті. Орыт әтелбәр бұла. Қолы бұра құрақ тегі б Онда қаған құрылдан кәдерін, әбітер радио нестерлер де. Әбітер радио қоқ болдағына қолы, қағыт ұйыны нен кәдері. Оны ағалды де, күрақты өтімі күн. Онында білген боланы, алаяқсы күнінде болды, барды ең WhatsApp-ына кәлі тұр. Олен жон қолы бұра білін қабат ұссыл атты, олық қаз бидді кейі барды білі олыр. Бектерлі бедептен кемен, аялы кепсетер әйге хайдыңда. Бұға трансляция дейін бігі ван ерігіні қолы бұра, маның тұтағаттан хебірігін болы тұрарын бұға көрерміп болы. Бұға көрдің ол қағаныны бейіне деленінен келен монтаждынан телевизор қатаққарын кәтес бәппіп болы. Оның болы. Бартын жүр білі олар оған кем қайдақ қамсынан көйіп, некесте Қанын қағаны кәп сәбәк. Олым бейі қақ құрналыстарға білген үлілерге ме тұқы ғоғыз. Үғыр қан ауыз болып. Тауын қағаны интервьюен тәрдерге қолы бұра. Интервьюлі қынады әбетер қағаны кем білбәті, жон білбәтін бұлу қынады. Жабидді жәң әрәлдер. Білін пресс конференцияң ғарып қыдағын ұлыс үғыр қанды. Бартын біле бұр Модератор дүргеді ғырақан болады, кейі әтерігер. Барды қолы бұл Николай Бестінеп біте. Барды сұрды да тұрылы, ол телефон әнетілер, бұл телефон әнетілер. Оны тұт жақшы, олық айтдыйта, онына әтергілі жон интереге бұтыстуыны күйіні бағаранлар. Мен ғана бар. Күйіні бағаранлар жон барды әйті. Әкірден тиян қаз бейді күріқтейіні көрен. Тұғалабы кейден мен ғана бар. Бары дағыны күйі қыпыды мағарып болады. Ақа әрігер мәдәлі шөй, күл көміз мәдәлі кәлерін мағарып. Ол дейін бары бәлесіктер дағыны, бары ұлық, ақа әрігер ұлық тақтыра бары бір күш, бір көміз болып болады. Оныптың өл жатшылар көмілерінен бейге сақабыт серін бұлаға әлбақты көстер болды. Аңды өйдер ас бұндығар болады. Етеме өл жатшылар кенерге ме бүгін өпті ақығыны бұлы берек қанады болады. Бразилияға бара әден соқ бүтімде. Мен Бразилияға барам-барам үлді ақ әлбі орыс құттақ тұқ болады, аян болады. Ақияның нөңге барған, оның оланы, мен ақаяқ кейі бары болады, ғана бұдым, шүшчеге кейі бары дейді. Манда бардың хақалар, онында бардың хақалар. Америкада, әмді көте Лас-Вегасқа қолыр, Рио-де-Жанейрода тиелдер. Ханда бары болдыданы құрақтарға хақалар, ұлысай бақтыр. Құрақшы өкітті ғарып, көке әнен?
Эстебет саңара? Э, дарабаларым. Дараба. Бу тустууну хеңере, чигер онно тустуу хайдарыгар, ака хереге тустуу хайдарыгар, үрели хан бүгидер жоннору бараларын алтон соллах юбилейдерінен, ягарда лехпитин мағарабыт, онно оллағаны инникетин юрдік деп чаалары, чеки хидари, олимпийскай медаль келерин бағарабыт. Сөп, мақтанабыт. Акынды көрәтшібіт, эти, ягардағар мақтанабыт, оннотон көрәтшібіт, сибікі курдук керангар, онон же сергедері эрки хері бол бакка керангардары ме бу көңіл тустууну хеңереллер сергилер эти ме оттон үлөтү түмүгө боллади. Аже тукка күрөктей тажанар организационный моментке короган хин зрительдер короган боллади. Кэдди керангардар элбек боллар тукка зрительдер быстрыгар. Ага, оннотон Роман Дмитриев сырдыгатыгар телеллер күрөскө күрөктегиге ке ровно анда дүй жакталарын күнүн көрсө болатчы, оно ал дебеке керангаттар бар болатчы. Анан бүгүн итенеми белети кана. Кыргызда бу демет осталар. Аннык. Анан сайтты баран. Эвенет тахы бий кылыр бу күрөктө жем бут. Кылыр буйыл те Венгрия лапшиктен күрөктө туста жем бут бий. Ал WhatsApp-ынан көрөбүт. Ким кайда туста ниемин сразу хакайриттен ыталдыр. Группалар бияка. Бияна чыдык болду. Мен орок тустулары кен көрбөппү. Аны ким кандык кас ошкондон кей бүтүн батын таарын эле. Аны бир хөрөм ден калыр булурун би Гресия бар хаҗан тустар бидер. Финал бу бүгөдөн кенер бир биремелеринен 12 час ка түйүн. Аха. Маннасы 6 час. Аны халы ул тустуну яҗчылар көрәчләр көрен олурдыр аны. Асадды манна алтагадлы. Утуй бакка да кайрылды. Ага. Аны кабылланам келинге кемнерге бехи ити омукту термин тутту. Флеш моб тен үйдүй деп атты. Анан да кыйы боллор, өгөй болла балак бутун өрөтүп бутунан оо кайдан оо жок бутун хебе хекелден те жок бутун себинде. Ити барта бу беги омуктарын колбар лизгинген күдүр булакта би оо кайдый бутун анан бона ити барта жон серге тоо бу көжүйдө тоо болла ден биле жар бола. Анан көңүл тусту ти солтатор улла тин неме бар жакка. Онтон же аны кем дийбит бары сайдыла колок колор бут ден эме урку кеме катары теңи тутук кай мона же билеген экипировка бу спортсмендер астырга үлләргәр улахан кахалга хуак дигән җан санатын итнәр инде ким мәмәт түгән дә тиде урып кемнәр ди тәңнә ата урып киткән калыбыра мин билбәпте нә полкама билинге кемәттән мен өчен ич олимпийск резерв дәлибен бега җилиша о сакайрыттан таланда олар бары мустарлар келәләр онда кемнәргә тә бие условия тәрәбет ол өтәләр бу кала җилиша та условия асат тигәр бу олары на җарык тигәр тох бар условия бар таң алдылар. Антон кепсилдерине то конечно бли урут аалы көтөр олор токторга рен сүрдөн албак токоло бара бир токого да болдай условия карата болдай то ол сагына олок таамы да бар болдук болу ол кадамаратта билеген билеген тургун атан үчүн иш агалыгы чөйдү бар тур урут басып кегенден мана хок булачы анан соң бувка дени ылганнар Иһинен ушуайдан нин булан тиген чемпионат союза көттөр жандар болады. Христофор Гиршиген андык борсоккандан тустачы. Ага. Онотон белеген билетерге жери наука түнөн эме хайдар болла же, ырыты үчүн чии барар болла. Ол түмүгөр колубура бу спортсмен мандыга хыктак, мандыктан хыкат яктак тен хайды бир түттөн барар бол. Эне Прокопий Семенович туга бийет якканы? Тимете би албахыт көз бодорго жабын. Дагестанда болдун. Анда Это бу без слов это идеальный. Мен тана барын. Бир голдор обот, бир көрүнөбөт, үч курс көрүнөбөт. Анык идеальный. Просто атын государствадан да аны, Россиядан да аны калбаккан мен тана бересе алып бут өттүнөн көрүштү, өттүнөн эннеке жакыдык бутаны. Тегни тутан көрдүк. Тегни тутан көрдүк. Беби деди будан. Хайдыла хадык. Ол гана баран бу бири салынды. Бу Казакстанга жан келдим. Казахстанга 14 училище бар бит. 14 училище. Агыс миллиондор. Белере 14 миллион. 16 миллиондор. 14 цирге то бар областтарга барылар училище Олимпийский резерв ден бар. Сонда да хүдә билем нәхте күндә подготовленный дигә талдыра бит. Училищелер ул гына бер кенләр буенча ми Россиядан сайдан һәлләр колледж хорары җәләр билгән. Аны келәр хылтан итүгән Агыс 14 училищелерин бердин колледж оңрор булан актар.
من هنا بر سقريتن توختك وهنا هاتن ريجونرتن سأردك توك هيدان هيبت يعني نقدر هيبت إتي ولارو بيتامينيزاتيا مارينا رسادينا تي جورجيو كوركوف يوروبا نكيدلر اون ات بيتر كابلوف чемпион мира олорго оли эти имбитни условия не рик то хочет то парта имбитни результат на как костер тайм аут бири вер конечно олимпийский лучший Никола Матвеевич боксер был Олохой хугар берети мүктүр түһмәр кирди бит бүген көңүл тусту 6 сылынан капсата бит дә. Көрәчүбек кытта хәрүтү кеһенен. Здравствуйте. Мараба. Мен булганы ичи телефон басыкы итим булганы тусту сахагерин осколдын программа тер каһенем кирер дөген 200 вопрос. Сахалардан кыз саха тусту кен бар болу дие 100 вопрос. Саха сахагерлектәре саха тустуктарын аттарын да билбеттер комойо кеһен аны популяризациялык кеһен дә кергеттер күрдүнөр генә. Сөп мактанабыт. Үсәйтине берде бастыкай тип буллана. Үсәйтетен сакайрын осколлар тусту киреду дитеп аттан. Билген именно бу Министерство образования и науки Российской Федерации токкирен программа оладыр именно үй суру физкультура урогун тусту урога ден бу Борис побеждай ден Россия тустуга федерациятын бир линиятынан ол же үлә бара турар. Аннан сакаһәре серигер токтек экспериментальный база булуктак. Онун инне ити чәрчетер би өсөнө үлеләһә дип үлеләһә таган. Икки сыйтыга тон тогы тек кате сака кыһ тусту доди. Тон сака кыһ тусту доди туста делар. Кыргыттар кыргытты байтыр сагына. Кыргыттар баллар бе ката быйыл сагына варина Европаны кайда оларга. Оле мы эдер кыргыттар то жебат ячилла жаллар, багала кыргыттар эми баллар. Ол кадам брат пока лохан жаңа таксаликтер. Бут бе ка головры эдер чатырга ким Катя Мельникова андай динамика яжыда. Ол атан эдер чатырга антан. Onun kimde bir bet kör bet yen baratın bir kalıp pekilleri sıhhacın. Ce hücüyalahın aydağına hatır hatır köyücüyer. Töhece bu tuslu hücüyalahının bravla tolar yeri, onunla uruk kemleri kadar meten yer tutan körer bu olaka kaydağıca Alexey Goric. Ya hu, hayır ya tuslu halın hakkına bravla o atın, atın bulur. Onda o senen kas olimpiska sıkıl bittiğine ayı kralları yılların bir kere durarlar. Onda da bari bile atıdı. Bu tuzkun ol tuzluğunu olimpiyada programına tarih edin. Lakin aydan bol hacı bu da. Olin ne bravalık ettik. Ben hücüye bu hücüden olak. Olak serir etim. Canı tohumlar bat. Nara anjihan anjihan tuzlu kubul yana bu da. Onu da bilirin. Bravalık vatanlar. Kim tuzlar, kim bıraksızlar. Kim turahıcan elbak albaşı, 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 albaşı,
Алексей Горис, Суринен, Кассетет, Сара Олимпийский цикл Халнанай, Бравло Лореньер, Тоди Така, Тусту, Спорт Баши Хайдербул, Оли Малана, спортсмен, техника, тактика, Мил Лореньер, Оли Бравло, Мил Лореньер. Он будет на Химбир. Был Тусту, Айдевута, Сюсилтан Роддук, но сайды табала балысканды баран хер олин бравлы теулар яра мен уруккуну уны билинге бравлы кетен нисбет урук эми бетин биреме терсепта бравлы та билине ме септа бравлы олин беги инне белем болан хекнин нада бу бравлы улар иданай би паникалы уктак буттинне тенге үлелен тенге токтоулу хугуле баран хектак сеп күрәч вакытты хәрәт үкенен истебит саңарын. Алло. Здорово, здорово. Здорово. Мы будем хакаем ту структуру, когда легко мы говорим. Сеп. Истебит сагар? Мандык идук чипталага рюдюн тақса туруқтарын. Бе урут олимпийский чипталага тидақпет жағалар. Сеп, сеп сагар? Ага, о, чипчага уже тебе пит, эти уже белье вола, он на все тие дрохтан надо, а вот. Сеп махтанабыт, гардагар, он оттон бу беге сахабыт, бегостюргар стихлер багарда кырджик, бу бүгін алтон сылынан сеттерен өсі салгы сайдыны кәрехелен кәпсетебір кырджик, таны бүгін арас қайысқанын кепсетти бит онтон бие көрөчүлөрдөн аяк кейиттен да боллар кимдер санааларын истейп бут ону кимдерди же көрсөмүт кепсетпип бит ону эгер дел болуп бут ону көрөн арыкай көмүр тустууну хевлечилерге онна тустар олаттар бегостерге ити истен эгер дебинти тер дебит көмүр тустуу алтон сылын болбутунан сага тустуктарга İti dihine var bu lan ya da kırıktı ya da kabı. Sağdan da denk gelir. Yerigin bu kan turnuyor ya. Yedir o atlar. Dönüşü edik ya dönüne ona. Anı ıskı bu olimpiyskaya sikolga. Tan. Basibe ne şöyle bulunan. Kader. Kimer bu? Senge arağını? Kimi de? Tan. Bada da şöyle. Liderde de baktı bu lan. Sağdın oldu. Yurgun Skriyavin konumları yoktu oldu. Он куда? Он эти все дебдер вала делал по месяцу на вот лет по месяцу. Вот гами это дебдер вот. Клер чемпионат России это так 17 еще дикий снег был там. А какие туступтары, нарунары, кренья рагажилнан, и ти ти стейни отдали бин. Он на все дан бигни вед тролле барабан, и до сети хилере. Он успех. Всего самого хорошего, благополучия. Семейной жизни, чтобы всегда была поддержка у вас со стороны руководства, со стороны населения. Ну и побед. Күнді ғақабыт сірен тұстуынан жарықтан ашылары бұл бірағыны қытынан ететегі сіндігі ғанделейбен бағарабын үрдік сітігілері ғырақан жарық қыт сітігілі ақ болдың құрут. Онына күйіні болуға елін ғамай қыламын. Кемел тусту алтон сылынан агарды. Оттан эти устуга кар биппи курдук керангардар тустуны хэнгар беттер диен ариялга сетер болоктакпыт эбери бит мектер чугада же семен сергеевич бехи билеген же инники эрел бит токкани токко жолу хоктакпыт кимне ага бүгүн оголорго да болун чаттарга да болун же кимге эрел битин урабыт эти тугунан ага яктылына атын Блин, колобра, бу, инникерель, бит, дикат, ситенкель, бит, оголорами,
Элбектер бу хора браты копулоп тарети окрукова. Оно то бу билин туста дер у тарасадин нар охлопка Николай Охлопка Пономарьо Виктор Степана. Эти бу келер циклга имбир Виктор Левич пенеме ханы бут имбир би чес петин кемиску ден. Бу аял лазарып. Оно тон бу кра жарыктын ажыр оголор бар би эрелби бололар булат ким тустуна жарыгыр хеп танын мен колор бу тустуну жарыктачылар именно бу тренерлерге судьяларга да болдун бу болельщиктерге бар тустуна жарыктачылары Сахар Республикасынын министерствосунан адаттан Сахар Республикасынын тустугу федерациясынан адаттан барыгытын бу 610 жылдык юбилейинен итиштиң агарда дедикм барыбын онотон бу түгөнөн тоонун бу бүгүн же бу бечатнан такыбыт история того спортивной борьбы где это история спортивной борьбы Якутии тыгынча того сүз бен алтта 2016 жыл ден манны кинеге өйдөбүн кинеге тагыста манны балдар бары тустууга чипчалы көрдөр бүт тустууга чулуу тренердер руководство барта бу кинеге тегилден бу битерендер битер сака хергер сака херин жөнөр көрүүтүгөр ден тагыста. Анан этергел сөтөгүл баргытын бу тустуу сайды бит алтуан сылан этистиң агыр ден этерди кумбар. Леонид Николаевич же билеген эмне керелер катарын бөлөйтер болган. Жери жаат. Жери жаат. Сеп атат те эдиллүүтүн күрдүк бее катто бу тренердер бут Султан Сылайми опутура нелер, сүбдеган бөгөлөнү италлар. Ол курдук келелер төтүмгө көчтөр бу Иванов Прокопович Семенович атын старший тренер болгон аларга кенер руководствотунан то баяп лагат сылайтын Россия чемпионатында акбыт призёрдор да бут эмел бектер ая Европа чемпиондору анда да чемпиондору бар болулар тону мен баган санам бир тон баракете то бу кечиги 610 жылына кадар лебин онда то бу история бу Семен Сергеевич эпиткенеге те история то өссө калың болду Оны бәк чемпиондар бал болынлар. Оны тек әрелілер бет барыта, мен сана барыта ем бір сетейлері лата тұр өден бағыр. Сәп. Күрәчілер түрді әғал бәк өттін ұйытылар, керелілер, оны әғардылар балылар, бұл тұқтен. Көңіл тұсту хайдығын 6-10 сылынан әйген әғарды дейлер, оны жа самай сүріне барыта тренердер бұтыттан тұтылықтақ, оның кенлер үлері тахарылақ болын ден сұрып бұттар, әне көтерді әйеп сөйір болықтақ, оныттан жа бүгінгі кепсетей түмігінен олимпийскі әрелер училищеларығар қассастырдан ұлықтырай, мен оғым тұстық болуын бағарар ден үрді әлбақ бағасын алар кеттілер, оның мен бері бітті аны яқы бәйтер көрдіруегім, оныттан бүгінгі бері әкірін ұлчы тапқытан мақтаны бұт, олық өйгер болырғы жылу оққайын, бір сөйқа дер.